Teukeudi meuninggai tanyoe yah, meuninggai tanyoe ma. Hana masalah aneuk tanyoe. En udép péng céléng mantong lagèe nyoe jeuet ibeuet aneuk miet nyoe. En udép péng céléng siribèe-siribèe, aneuk geutanyoe mantong na pat jipeutheun droe. Artinya na ureueng kelola nyang jeulaih. Na neukalon ngon rumoh BMU kan ngon péng 10 ribèe tapeugöt. Alhamdulillah, lam buleuen nyoe, lam minggu nyoe akan talanjutkan peugöt pembangunan rumoh aneuk yatim piatu nyang na di Bungkah, nyang mak ayah jih meuninggai di Batam. Alhamdulillah, bunoe ka lheueh tajak sipat tanoh, karena hana tanoh nyang meusimeutée. Kiban lé tabayang, na ureueng lam donya nyoe hana tanoh geumeusijeungkai, pat keuneuk duek. Meuninggai ma, meuninggai yah, hôi jak aneuk meutuwah nyoe, meunyoe sosial hana udép, peurasaan hana udép. Allah Taala geubalah balek enteuk. Ka lheueh tangieng masa tsunami, dubna gadôh ureueng, dubna gadôh hareuta, dumpeue gadôh. Paki aneuk-aneuk cucoe geutanyoe keu depan. Memang dunia nyoe akan berakhir, tetapi agama, meunyoe teukeudi tapeuakhé agama, nyan bagah ju. Bèk tuwo neh subscribe channel MR Coffee Official. Kamoe oleh syedara. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, bak malam nyang mulia nyoe, keumbali untuk buleuen sikureueng, pembukaan celengan amal untuk kebutuhan adik-adik yatim piatu fakir miskin nyang na di Rohul Mudi dari celengan sedekah harian daripada saudara-saudara geutanyoe, abang-abang tanyoe, kakak-kakak tanyoe nyang na di Pidie Jimie. Berarti lebih kurang 2 tahun lebih sudah. Setiap bulan, seberapa yang ada, seberapa yang didapati, lé buka celeng pribadi-pribadi, maka neukumpulkan dan celengan nyan setiap bulan neuserahkan keunoe dayah untuk biaya kebutuhan adik-adik inoe di dayah. Maka kamoe atas nama pihak lembaga yang bertanggung jawab, lôn pribadi selaku pimpinan dan kamoe keluarga besar Dayah Rohul Mudi Al-Hanifiyah mengucapkan banyak terima kasih kepada abang-abang kamoe, saudara-saudara kamoe, kakak-kakak kamoe yang na di Pidie Jeunieb khususnya dan masyarakat Jeunieb Raya secara umumnya yang ka neumeubantu-bantu, yang sudah berjalan tahunan, dub yang didapati. Untuk kali nyoe, alhamdulillah, na meureumpok seudeukah daripada hamba-hamba Allah yang na di Pidie Jeunieb, khususnya celengan yang empunya tempat kerja, yang punya toko, untuk kali nyoe 3.203.000 rupiah. Alhamdulillah, untuk buleuen nyoe na 3.203.000 rupiah. Yang ingin kamoe neuk sampaikan, kalau seandainya bak tempat-tempat yang lain, misalnya di luar daripada Rohul Mudi, geutanyoe yang na dalam daerah masing-masing dan na tempat pengajian di tempat geutanyoe masing-masing, meunyoe ingin taneuk berbagi lagée cara yang na bak uroe nyoe, insya Allah Taala berjalan. Rezeki geutanyoe berkat neubri lé Allah, hana keususahan, hana keukurangan, dan hana akan keumiskinan. Bak geutanyoe na bacut, bak ureuëng laén na bacut, mandum aneuëk ureuëng gasien, aneuëk fakir miskin, insya Allah. Geureumpoklah pengajian, geureumpok ikuti, peue kheun ilmu agama ataupun ilmu umum secara bertahap, mulai tempat gobnyan geubeuet masing-masing. Maka bék lé geutanyoe saling menyalahkan, saling membeda-bedakan. Wa'tasimu bihablillahi jami'a, untuk tapeugah agama Allah Taala, taci mumat-mat jaroe. Bak lôn na 10 ribèe, bak ureueng laén na 2 ribèe, bak ureueng laén lom na 20 ribèe, bak ureueng laén lom na 5 ribèe. Watèe tapeusapat ata nyan ka le. Geutanyoe tacok janji Allah melalui Rasulullah. Siapa saja yang memudahkan orang untuk belajar ilmu agama, baik langkah pribadi ataupun geupeumudah langkah ureueng laén, maka keu ureueng nyang peumudah gob jak beuet, nyan mudah geutanyoe untuk tatamong dalam syeuruga Allah. Sahhalallahu tariqahu ilal jannah. Meunan janji, pane mungken salah Nabi? Pane mungken salah Allah Taala? Dan ureueng nyoe nyang ka neumeuseudeukah, meuseudeukah ala kadar di mana pun berada, bunoe na trok jamé dari Matang, geujak mé breueh bacut, ala kadar. Ala kadar bak geutanyoe, tapi trok keunoe u dayah meulumpah beumanfaat. Walaupun minyeuk makan sikilo, jeuet lah awak nyoe 5 gon meusiuroe. Hana meucéh inoe di Rohul Mudi, adak beurangkapat. Kaci meutanggong-tanggong jaweueb. Leubeh-leubeh awaknyan awak jak beuet. Double masalah. Lheueh jih aneuk miet jak beuet, aneuk yatim, aneuk ureueng gasien. Allah Taala neujanjikan gaséh sayang melalui ureueng miskin. Mari tajemput gaséh sayang Allah melalui ureueng nyan ngon cara tapeuseunang até geuh. Oleh nyan Allah Taala geujanjikan keampunan di ateueh ulèe aneuk yatim. Mari menjemput rahmat Allah Taala, keampunan Allah Taala bak geunaséh Rasulillah, yaitu para yatim. Maka sekali lagi kepada hamba Allah di mana pun berada, bèk lé taharap bak ureueng nyoe, taharap bak ureueng jih. Karena tanggong jaweueb nyoe tanggong jaweueb bersama. Kon tanggong jaweueb lôn, kon tanggong jaweueb si A, kon tanggong jaweueb si B. Tapi tanggong jaweueb ramé-ramé. Nyang bèk carông lé geutanyoe bak tapeugah hana paih nyoe, hana paih jih, ci peupah nyang hana paih nyan. Nyang hana paih nyan pat, taci peupah. Dan ureueng nyang hana ileumèe agama, hana beumanfaat ileumèe nyang na geubri lé Allah Taala, teutap hampa udép nyoe. Hana paih aju hana peue tajak peugah paih. Meunyoe ka paih agama, insya Allah Taala donya nyoe paih keudroe. Donya geupulang lé Allah Taala bak geutanyoe. Artinya tanyoe khalifah, ka meunan dalam janji. Dan bèk tajak peureumeun ureueng-ureueng nyang memang haba gobnyan dalam fitnah. Droe teuta muphom, gob peubuet pih salah. Meunyoe memang ata nyan salah, taci peugah dan tanyoe beutôi. Meunyoe memang ata nyan ka beutôi, taci cuba amalkan beutôi-beutôi sapo. Donya ka lagèe nyoe macam, keujadian ka lagèe nyoe hi, bak soe taneuk peugah teuma. Na hana tapeugah bak Allah, tapeugah bak pribadi-pribadi geutanyoe. Ié neukalon aneuk miet nyoe dayah tu. Nyoe inoe that treuk geujak Teungku Hasabi geujak lhôh awak nyoe. Padum droe na awak nyoe dayah. Teuma insya Allah nyoe untuk siuroe ilèe keu bak dapu ka meumadai. Nyoe tapulang bak dapur umum ataupun tajok bak kantin, ngat jeuet geubeulanja geujak bloe Medan-Medan Jaya, sabab hana leubeh-leubeh that pih makanan inoe. Jeuet lah jajan-jajan awak nyoe bacut-bacut teuko. Maka kepada siapa pun, di mana pun berada, hamba-hamba Allah Taala yang berada, yang na geubri keumudahan lé Allah. Uroe nyoe Teungku yatim aneuk gob, singoh yatim aneuk geutanyoe nyan. Hana jaminan keselamatan dalam dunia nyoe. Dan itu mimpi untuk mempertahankan kehidupan di dunia, nyoe mimpi yang tidak akan pernah menjadi kenyataan. Nyoe lé ureueng nyoe lôn peugah, nyoe nyang jok-jok seudeukah nyoe, di antara nyang jok seudeukah nyoe, nyoe pat ureueng nyang kumpul, Teungku Afrizal. Teungku Afrizal nyang jak-jak, cok sabe, rata pintoe keudè, na di antara ureueng nyang barokon geukumpolkan uroe nyoe gobnyan ka yatim aneuk droe geuh. Teumasok abang nyang beureumeun, nyang keudè bak sagoe. Keudè bak sagoe. Gobnyan geumeukat pakaian jadi, artinya pakaian muslimah dan pakaian aneuk miet. Nyoe di antara aneuk miet nyang awai karena mantong na ayah, uroe nyoe awak nyoe ka yatim. Dan na syedara-syedara tanyoe nyang laén nyang barokon lé gobnyan dalam keadaan na mak na ayah, tapi uroe nyoe na nyang ka woe bak Allah. Maka siapa pun boleh menjadi yatim, siapa pun boleh menjadi miskin, siapa pun boleh menjadi mudah dalam udép nyoe, selama mantong dalam kodrat kehidupan di dunia nyang neuatô lé Allah Taala. Jadi, kepada hamba-hamba Allah Taala, nyoe kamoe, nyoe dayah Rohul Mudi lagèe nyoe cara kamoe jak. Nyoe lôn peuleumah ngat sigoe. Nyoe péng modern-modern nyoe, nyoe inoe hana gadôh-gadôh. Ha, jadi, péng céléng geujak cok. Nyoe teutap payah tatuka péng inoe dayah. Ha, oh 5000 meunoe, oh ribèe lagèe nyoe. Nyoe cukôp brat peureulèe. Ha, pakon nyoe di awak nyoe inoe wajéb céléng di malam 1000 untuk droe keudroe. Kadang na ngon-ngon nyang beutôi-beutôi hana péng, na aneuk yatim, na aneuk ureueng gasien, na aneuk barangkasoe inoe nyang hana péng bulanan, sabab listrik payah tabayeue. Ha, meunan dalam aturan nanggroe geutanyoe payah tabayeue, hana pri lom dayah. Ha, barangkali dayah, adak tapeugah ni yatim that, teutap payah bayeue cit. Ha, maka tabayeue nyoe bacut-bacut sapo nyoe model nyoe. Ha. Jadi nyoe untuk péng céléng. Sidroe tajok 2000, 1000 keu céléng, 1000 keu jih. Keu ngat galak. Nyoe oh 5000 nyoe han trép sagai-sagai. Siat ka seuleusai. Ha, ijak sidroe-droe keunoe, Abiya lôn hana péng, Abiya lôn hana kensé, Abiya lôn pulan, Abiya lôn pulen. Hana lé lôn tanyong kah na yah na mak kah hana tanyong lé. Artinya, meunyoe jih ka jak meungadu, berarti dia itu tak mampu. Ha. Cukup cék-cék ni kalau ada balai, rata balai. DBO dia. Ha, maka, nyoe, untuk leubeh akurat, ngat meusambung video. Ha, ngat meusambung rekaman. Inoe geujak Teungku Hasabi geujak tanyong saboh-saboh glah. Nyoe glah padub. Ha, ciloh bi kadang-kadang inoe saat treuk na aneuk keumuen gobnyan nyang nonton nyoe. Na aneuk keumuen droe, na saudara droe, na adoe droe. Ha, ataupun na keuluwarga tanyoe inoe dayah nyang gohlom trok nak saweue hana peue-peue. Na meudoa lôn beuseuhat, dewan guru beuseuhat. Ha, awak-awak nyoe nyang leubeh awai trok keunoe dayah lagèe ureueng nyang baru-baru talantik tugaih, tajok tugaih keupeurcayaan, maka sama-sama tameudukong-dukong. Donya sika lagèe nyoe macam nunggu, lagèe nyang ka tangieng nyoe. Ha, bèk nyang na tanyoe, nyang na carông teuh bak tapeugah hampah pulan, hampah pulen, salah pulan, salah pulen. Mang nyang beutôi peue cit? Ha, memang dalam udép nyoe na salah na beutôi. Nyang salah nyan sama-sama tameubeutôi-beutôi. Nyang ka beutôi sama-sama tameupeujak-peujak. Nyoe meunurot lôn lagèe nyan. Wa'mal maktafakna, watruk maktalafna. Di mana yang telah kita sepakati, mari tajalani bersama. Di mana yang belum kita sepakati, mari kita bermusyawarah lagi untuk kemaslahatan bersama. Seunang geutanyoe watèe ék tapeuseunang ureueng laén, inan geubri seunang lé Allah. Tapi ngon udép tanyoe lam donya nyoe hana manfaat keupada hamba Allah Taala, adak tanyoe pih tan manfaat that. Ka lheueh tangieng-ngieng pat laén, pat nyoe, pat jih, daerah nyoe, daerah jih, maka semuanya sama. Maka di mana pun saudara lôn berada, na aneuk-aneuk yatim lam kawan droeneuh, di sampéng rumoh droeneuh, tulonglah. Nyan awaknyan titipan Allah Taala, hana peue tapeuet mata lusa papa geutanyoe. Ha, geujok lé Allah Taala, lam keuturonan tanyoe pasti akan geupeurasa lé Allah Taala keususahan. Insya Allah, syedara meutuwah, meunyoe sosial, rasa peduli bersama, udép dalam kehidupan ureueng Islam. Teukeudi meuninggai tanyoe yah, meuninggai tanyoe ma, hana masalah aneuk tanyoe. En udép péng céléng mantong lagèe nyoe jeuet ibeuet aneuk miet nyoe. En udép péng céléng siribèe-siribèe, aneuk geutanyoe mantong na pat jipeutheun droe. Artinya na ureueng kelola nyang jeulaih. Na neukalon ngon rumoh BMU kan ngon péng 10.000 tapeugöt. Alhamdulillah, lam buleuen nyoe, lam minggu nyoe akan talanjutkan peugöt pembangunan rumoh aneuk yatim piatu nyang na di Bungkah, nyang mak ayah jih meuninggai di Batam. Alhamdulillah, bunoe ka lheueh tajak sipat tanoh, kareuna hana tanoh nyang meusimeutée. Kiban lé tabayang, na ureueng lam donya nyoe hana tanoh geumeusijeungkai, pat keuneuk duek. Meuninggai ma, meuninggai yah, hôi jak aneuk meutuwah nyoe, meunyoe sosial hana udép, peurasaan hana udép, Allah Taala geubalah balek enteuk. Ka lheueh tangieng masa tsunami, dubna gadôh ureueng, dubna gadôh hareuta, dumpeue gadôh. Paki aneuk-aneuk cucoe geutanyoe keu depan. Memang dunia nyoe akan berakhir, tetapi agama, meunyoe teukeudi tapeuakhé agama, nyan bagaih ju meuninggai peurasaan. Semoga nyang lôn peugah nyoe, nyang kamoe peugah nyoe, jeuet keu peutimbangan. Di mana ada kritikan, masukan, silahkan neujok, hana peue-peue. Oh nyan biya droen hana paih, salah. Meunyoe memang salah, nanti beubeutôi. Sabab nyan hana soe peugah-peugah salah, beda pikir ka beutôi mandum. Maka tiep malam tapeugah, pedulilah. Hargailah kehidupan orang lain. Maka bahasa-bahasa ungkapan yang tidak mendukung agama, ka jeuet tacabot syedara meutuwah. Donya nyoe cit dalam masalah lawét nyoe. Di Nabi ka lheueh geupeugah, geupeulham donya nyoe lé Allah Taala. Neupeugah di Nabi. Artinya dengan bermacam-macam musibah. Neutanyong lé para sahabat, "Kapan ya Rasulullah itu terjadi?" Di saat khamar sudah dihalalkan, di saat aurat sudah diumbarkan, di saat musik sudah dilegalkan, maka tunggulah akibat dan kejadian. Nyang kiban taneuk tham tanyoe ka meunan atau tanyoe? Bèk na bala meunoe, bala meudéh. Itanyoe pih bala teucit. Karena tameudeb lé geutanyoe lam kawan hamba-hamba Allah Taala, saudara-saudara geutanyoe nyang memang ureueng nyan dalam salah. Dan bèk tajak caci gob salah. Hana hak tanyoe tacaci ureueng laén. Meunyoe memang mereka salah, nasihati baik-baik. Bencilah terhadap kejahatan. Sayangilah orang yang telah berbuat salah. Peue makna tasayang keu ureueng berbuat salah? Ajak ureueng nyan untuk bertobat, berbuat kebajikan. Bèk bosan-bosan cara meutuah. Ud'u ila sabilillah bil mau'izatil hasanah. Cara na bak geutanyoe, akal pikiran na geubri lé Allah. Dan lôn berterima kasih banyak dalam minit nyoe, dalam detik nyoe, berterima kasih banyak kepada semua pihak yang telah hadir keunoe Ruhul Mudi. Baik dalam hal menanggapi, membantu masalah kebutuhan dapu awak nyoe, masalah jajan awak nyoe, masalah kitab awak nyoe. Lagèe tabagi kitab baroesa, masalah ija krông kan nyoe, pakaian kan nyoe. Siapa pun, di mana pun ureueng droeneuh nyang neukalon video nyoe, lôn berterima kasih banyak. Walaupun ureueng droeneuh hana neulakèe terima kasih, tetapi kami tidak lupa berterima kasih. Baik nyang na di Bireuen, di mana-manalah, nyang hana mungkin tasebut satu persatu. Nyang na di Aceh, nyang na di luwa Aceh, bahkan nyang na di mancanegara, bahkan nyang na di mana-mana di Eropa. Ureueng droeneuh mandum ka hadir dalam udeb kamoe. Alhamdulillah, terima kasih. Semoga geutanyoe mandum dalam lindungan Allah. Semoga geutanyoe mandum geupeumudah urusan lé Allah. Semoga geupeubeureukat rezeki geutanyoe lé Allah donya dan akhirat. Dan beuék taibadat, beurôh taibadat dengan harta nyang geutitip lé Allah. Sekali lagi terima kasih. Wallahu alam. Kepada syedara kamoe, ureueng chik kamoe nyang na di keudè Jeunieb, kamoe mengucapkan banyak terima kasih. Nyang ka neubuka celeng untuk buleuen nyoe na 3.230.000, tameudoa buleuen ukeue beuleubeh jai. Karena kebutuhan di dayah terlalu banyak. Nyoe 55.000 nyoe adalah sebahagian jih uroe nyan, na ata neujak jok lé syedara tanyoe dari Banda Aceh dan juga di daerah-daerah yang lain. Di ijak beutrok keudè u likot, ci lhôh. Ci keuneuk tanyong saban na ureueng tanyong sabe bak lôn. Padum droe biya aneuk miet nyoe dayah. Nyang na inoe dalam tanggong jaweueb geutanyoe. Hana lé takalon yatim ngon hana yatim. Hana lé kalon jih nyan mutui ngon hana mutui. Tetapi yang jelas dia telah hadir untuk menuntut ilmu agama Allah Taala. Tameudoa ramé-ramé aneuk tanyoe beuistiqamah, beumudah bak dipeubuet ibadat, ngat na beureukat keu geutanyoe nyang karek rayeuk. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.